Bari n si Pa Modou Bojang na kumakaŋo doo suuɲaa ko UDP mu Chinese le ti. You know, i ye a loŋ, jawolu maŋ meŋ understand, ntolu UDP maŋ ke elite party ti. A maŋ ke elite party ti, comme partiyo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ karannaalu niŋ ɲiŋ leadership position tiyolu wo le ye partiyo mara, hani. You are misunderstanding UDP. UDP mu grassroot party le ti. Grassroot party le ti. UDP mu party le ti, partiyo miŋ ye a loŋ ko it belongs to the foot soldiers. Minnu ye a loŋ ko i si tiyandiŋ koomaa ɲimi, i ye silipaasoo duŋ, i ye siloo muta, i ye taama, i ye taa UDP la activities olu to, i ye everything bee sacrifice for UDP. UDP partiyo belongs to those people. Wo le ye a tinna, i si Lalo Jete je la a ye naa UDP, kirimbaasoo ye kuma, i ko ate le mu kaari ti, ate le mu ɲiŋ ti, ate le mu ɲiŋ ti. Niŋ a ye a koo dii hani siisee kili daajiyo, wo le ka fiseyaa a ti. Wo le ye wo saabu. Because i ye a loŋ niŋ i ye grassroot party soto, i ye party soto miŋ ye a loŋ ko it belongs to the grassroot. Wo le ye a ka saabu ko partiyo ka survive noo wo le la. Because partiyo la survive, grassroot le ka keloo ke, ka a je ko meŋ ko, yes, ɲiŋ partiyo ye taa, anduŋ wo le be ke la. Wo le be ke la. Ɲiŋ diyaamoolu meŋ bee ka ke. N taata nuŋ Busumbaa la, n na ɲiŋ liifoo kono, n taata mitiŋo n ko, kaari taata wo, kaari naata wo, kaari ye ɲiŋ fo wo, kaari maŋ ɲiŋ fo. A bee mu distractiono le ti. A bee mu distractiono le ti. Ali kana soŋ i ye n distract. Tooɲaa, ali ŋa hakkiloo tu, particularly n na ɲaatonkoolu. Kuma be kumoolu to, n ka hakili wolu fo. Followersolu fanaŋ, party supportersolu fanaŋ, tooɲaa, n bee hakkilitoo be n bee le ma. Ali ŋa hakkiloo tu. Because n bee le denta ɲiŋ na. Meŋ ka dalasi ke, meŋ ka dalasi 100 ke, meŋ ka 100,000 ke, meŋ buka feŋ ke, meŋ ka taama a la silipaasoo la ka taa mitiŋ dulaa, n bee ka feŋ ne ke, n bee importanta le. Woto, n be meŋ yitandi la ali la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa deŋondiŋ domondiŋ, ali ŋa ɲoo buuɲaa, ali ŋa ɲoo horoma. Ɲiŋ distractiono meŋ be keriŋ ka a fo komeŋ, n be a fo la komeŋ n be miira 2026 la, i na coup d'état le be keriŋ, fonkoolu le be keriŋ. Hey! A bee mu distractiono le. Nte UDP n be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti, UDP ye luwaalu le soto, anduŋ wo luwaalu wo lelu be nooma la. I ka understand? Moo bee la right le ka a fo i lafita ka ke la president ti, i lafita ka ke la muŋ ne ti. Moo bee la right le wo ti. Bari ntolu ŋa luwaa le soto, luwaa ɲiŋ ye meŋ yitandi at this moment, wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe is our party leader, is our secretary general. Wo la keloo, ali ŋa bula wo keloo nooma baŋ. Ɲiŋ 2026 ka a fo party flag bearer dugga na fii, génna fii, a dunta jaŋ na, a fintita jaŋ na, wo waatoo maŋ sii, wo bee mu distractiono le ti pour ka n divide. Wo bee mu distractiono le ti pour ka n divide at an early, early stage. Ousainou Darboe is our leader at the moment. Nte Lalo Jete n believe ta wo le la. All the rest of us, including you and me, we are partners. I ka understand? Ɲiŋ diyaamoo meseŋolu meŋ be ke kaŋ, you know, na mayor la, Mayor Talib Ahmed Bensouda, Mayor Rohey Malick Lowe, Chairman Yankuba Darboe, Chairman Lamin Sanneh, Landing Sanneh, a bee mu distractiono le ti. Nte believe ta le ko there is nobody among them who is going to challenge Ousainou Darboe in case Ousainou Darboe ko a be loo la. But they have their rights to get themselves prepared in case niŋ Ousainou Darboe maŋ tara jee. Because ntolu bee mu hadamadiŋolu. Ŋa a je le moo ka taa a la taamoo la, i ye wulu duŋ a ye i faa. I ye accident soto, i ye i faa suddenly. I ka understand? Anduŋ Ousainou Darboe faŋo le ye a fo a ko moo barakantaŋo doroŋ ne be tara la ɲiŋ patiyo kono, i maŋ hamoo soto pour ka ɲiŋ patiyo lead. Ite niŋ nte bee, alitolu meŋ, nte niŋ alitolu meŋ bee ka diyaamu teŋ, ntolu bee ŋa hamoo soto le pour ka wo patiyo lead. I ka understand? N bee ŋa wo hamoo soto le. So, wo maŋ ke kasoo ti. Bari nte be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, nte believe ta le ko, ɲiŋ moolu mennu be n ka a fo teŋ, na mayorolu niŋ na chairmanolu niŋ na other party officialolu mennu ye a loŋ ka a fo ko meŋ ko i ye interest soto to be party leader. Baa Ousainou faŋo le ye a fo ko, everybody has the right. Anduŋ moo wo moo barakata ɲiŋ patiyo kono, moo wo moo be ɲiŋ patiyo kono, ite maŋ lafi ka ɲiŋ patiyo lead, woto ite maŋ ke moo barakariŋo ti. Woto ite maŋ baraka. I ka understand? Baa Ousainou faŋo le ye a fo. I ka understand? So, it's not a problem pour ka a fo ko meŋ ko moolu be prepare kaŋ, you know, to lead. What's not a problem? N te moo je problemoo la. I ka understand? Nte ŋa meŋ je doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ partiyoo ɲiŋ is led by Ousainou Numukunda Darboe. He is our Secretary General. He is our party leader. And he was part of the people mennu ye a loŋ ko i ye constitutionoo ɲiŋ safee. He is a lawyer. And he is never irresponsible. Ba Ousainou has never been irresponsible. I ye Ba Ousainou la action wo action je, hadamadiŋolu, a ka wo le la kuwo jiibeŋ aniŋ luwaa, a ka wo le jiibeŋ. Ousainou Darboe is never responsible de. And Ousainou buka moo jamfaa. Ousainou buka moo jamfaa. Nte niŋ n na dindiŋyaa bee n taata Ousainou Darboe cross la kabiriŋ saayiŋ, the time he was a be courthouse kono to defend me in the courthouse. N na ɲoo jee buka, wo waatoo n be detentionoo kono le. Bari n na kontaanoo ka ke waatoo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara misaali fo ŋa kiitiyoo soto, wo le ka n kontaanindi. N ka kontaani because n be Ousainou Darboe je la courthouse kono le, n be a je la diyaamoo la le. A be loo la sinneŋo kaŋ, a be seli la, a be jii la. Ɲiŋ maŋ irresponsible. Ɲiŋ ne mu ntolu la leader ti at this moment. Ɲiŋ ne mu ntolu la party secretary general at this moment. And a ye meŋ fo ka a fo ko meŋ ko Ousainou Darboe is unelectable, nte maŋ believe a la because nte always believe that ko meŋ ko ntolu UDP has been cheated, i ye n cheat le, not once, not two times, not three times. N believe le ko 2021 miŋ electionoo meŋ tambita i ye n cheat le. Hani saama n believe ta wo le la and wo le mu tooɲaa. Woto 2026 ali kana soŋ i ye n distract. Niŋ Mayor Talib Bensouda lafita, a ye a faŋ prepare. Niŋ Yankuba Darboe lafita, a ye a faŋ prepare. Niŋ Waki Malick Law lafita, a ye a faŋ prepare. Niŋ Landing Sanneh lafita, a ye a faŋ prepare. You know? Niŋ Lamin Sanneh lafita, a ye a faŋ prepare. Niŋ Lalo Jaiteh lafita, a ye a faŋ prepare. Niŋ Mark Janneh lafita, i ye i faŋ prepare. Yes. Nte lankeneyaata le ko moo te ntolu kono, nte ŋa ɲiŋ mennu too fo teŋ, moo te wolu kono, niŋ Ousainou Darboe loota a ko 2026, a ko n lafita contest la. Moo te ntolu dooloo kono, ŋa ɲiŋ toolu meŋ bee fo teŋ, meŋ be Ousainou Darboe challenge la. I know that. I ye a loŋ i ka a fo le ko dindiŋolu lem. Bari i ye a loŋ i maŋ a loŋ ko dindiŋyaa niŋ saŋo maŋ naa. Ousainou Darboe be keebaariŋ ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaa, bari niŋ fondinkee jamaa be wo party kono, niŋ i loota siloo kaŋ ko ŋa boroo ke. Billahi wallahi a be i bee tu la kooma. Ntolu faŋo bee ye wo loŋ. We all know about that. The mayors, the chairmen, i bee ye a loŋ. I ye a loŋ ne. Anduŋ i ye a buuɲaa le, i ye a horoma, diyaamoo le ka siyaa. Diyaamoo le ka siyaa. Moo wo moo niŋ be preparation wo preparation, so long as it's positive to the party, ali a ke. Ali a ke. Bari nte kuŋo de ŋa a loŋ. Niŋ Ousainou Darboe ko a be loo la 2026, billahi wallahi tallahi, n be a support la. N buka wo maabo moo ma. N be a support la. Niŋ a ko a te loo la 2026, then it's a different ball game. It's a different ball game. I ka understand? It's a different ball game. Bari, ali ŋa, let us be true to the process meŋ ye n kafundi ɲoo ma, United Democratic Party. Nte believe ta wo le si ɲiŋ bankoo bondi noo. Wo processoo ɲiŋ, n be ali daani la as brothers and sisters. Let us be true to that. Ali n kana soŋ ɲiŋ divisionoolu, wolu ye n na prospect ɲiŋ 2026 a tiɲaa. Aniŋ n be ali daani la every time, moo wo moo salita i si duwaa Pastef a ye win Senegal. Moo wo moo duwaata, moo wo moo salita i si duwaa Pastef ye win Senegal. Macky Sall niŋ a la France tuujisoolu ye bo n na sub-region kono aniŋ Africa muumewo kono. Ɲiŋ ne mu moo jawoo ti. Ɲiŋ ne mu moo jawoo ti. Niŋ Pastef winta this month, n si duwaa foloo fanaŋ ko Supreme Court be meŋ bondi la bii. Because PDS be Supreme Court la, anduŋ niŋ i ye feŋolu meŋ samba jee, kuu fula i ye wo le samba jee, m maŋ a loŋ fo bii le i be i bee kiitii la. Bari niŋ Supreme Court ye positive results dii la, wo si democratic process ɲiŋ a si a fenke noo, because Macky ye feŋo bee use le, a maŋ taa noo. The only thing meŋ mu saayiŋ divisionoo lem. Niŋ Supreme Court ye positive result dii PDS la, puru a si Sonko niŋ Diomaye a be i divide la ɲaameŋ, wo le mu a la last plan. I only hope that i fanaŋ ye wo understand ka a je ko, wo le divisionoo ɲiŋ a lafita wo le dundi la i teema. Yes. N doomaa, Mark, n ka wo le fo jaŋ teŋ, unity le, unity is very important. I ka understand? Unity is very important. Ntolu, UDP, n kana soŋ distraction towards the 2026 presidential election. N kana soŋ a la at all. You know, hani ɲiŋ diyaamoolu meŋ keta, na mayor fanaŋ, mayoress diyaamoolu meŋ ke. To me, a maŋ jawuyaa. Because diyaamoolu fanaŋ be jee le, i ka ɲaa yele le. Tooɲaa, niŋ n be diyaamoolu ke la, komeŋ n ka meŋ fo teŋ, kumoo doolu be jee, ali ŋa n hakkiloo tu, ŋa n miira, n ka naa wolu doolu fo niŋ n be diyaamoolu ke la. Bari i ye kuu wo kuu je, a keta, a ye kara fula le soto. The advantage and disadvantage. So wo diyaamoolu fanaŋ be moolu in the party, party leadership lem baŋ, aniŋ ntolu rank and file, a be ɲaa yelendi la le. Ka a loŋ ko n ɲanta muŋ ne ke la, what are the steps mennu ɲanta taa la. Tuma doo niŋ wo kuu doolu fanaŋ maŋ fo, n baadiŋolu, jamaa jamaa fanaŋ kuu doolu ka tara jee le, i ɲanta taama la, i buka taama noo, i buka ke. So ɲiŋ diyaamoolu to me, a maŋ jawuyaa. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, jamaa jamaa n buka tiit, n buka sila de. Because kuwo boyita daamiŋ to jamaa jamaa, nte n ka a ignore at that moment. Ŋa sii, ŋa naa sii, ŋa miira, what is this? Muŋ ne keta? Ko kuu baa ye baluu le mba, yes, a keta le. A keta le saayiŋ. So the next move is, what should I do then? Kuwo meŋ boyita, diyaamoolu keta. Aduŋ n te a ke noo la keebali ti. A be social media, a be newspaper. N te a ke, saayiŋ nte ka sii le ŋa naa miira saayiŋ, what should I do? Muŋ ne ɲanta ke la saayiŋ? Fo ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nte se wo le faliŋ noo baŋ? Yes, n se a faliŋ noo le, I go in for it. Ɲiŋ mu kuu le ti baŋ miŋ ye a loŋ ko n te a faliŋ noo la baŋ? Hani n te a faliŋ noo la. So I accept it. So bari saayiŋ niŋ ŋa a accept, n be muŋ ne ke la miŋ ye a loŋ ko saama kuwo kana ke, ŋa wuli wo kamma? This is what I do. Nte la lifestyle be wo le ɲaama. I ka understand? Anduŋ nte jamaa jamaa, nte niŋ moolu la kafoo ka ke meŋ ti, muŋ ne ye n niŋ i kafundi, comme ŋa a fo ɲaameŋ, wo le ka important. N buka hadamadiŋo jiibee, because hadamadiŋo, ali a imagine baŋ. Niŋ n ko n be hadamadiŋolu le jiibee naŋ ka loyal hadamadiŋolu le lee, moolu mennu ye masiiboo boyi n kaŋ ɲiŋ waatiŋ kono ka n fili jee ka taa. Itelu mennu loyal ta, ŋa moo doo le je la a la taa, a tinna le moo doo bi naa a faa la in Spain. Because a daŋ, a believe baata a la le. A loyal ta a ye ne, fo a ɲinata process o ɲiŋ na. A loyal ta wo maarii ɲe ne, fo a ɲinata UDP la. A ye a muta komeŋ ko wo maarii lem UDP ti. Nte buka soŋ jee la, anduŋ n be ali dandala la, ali kana soŋ jee la. I se moo trust ɲaa wo ɲaa, ali ŋa ɲoo trust as partners. I ka understand? Ali ŋa ɲoo trust as partners. Bari we should be loyal to the process UDP. Ousainou Darboe ka wo le fo, a ko ali kana nte jiibee. Ali kana nte jiibee, nte mu hadamadiŋo, nte mu Ousainou Darboe le ti. Bari muŋ ne ye nte niŋ alitolu kafundi ɲoo ma? Wo lem the party philosophy, party la wishes, ka bankoo londi sila kendoo kaŋ, wo le n niŋ Ousainou Darboe kafundi ɲoo ma. A ko ŋa wo jiibee. Because a si ke noo le nte te tara la jee. A si ke noo le ko ate te tara la jee. Bari ite denkeneyaata process ɲiŋ na ko United Democratic Party lem party ti, a la philosophy wo le se ɲiŋ bankoo samba naŋ, ka a londi sila kendoo kaŋ. Wo le si ɲiŋ bankoo samba ka a londi sila kendoo kaŋ. Woto wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta loyal la meŋ and we work. Ŋa distraction ŋa n foɲo distraction la. I ka understand? Ŋa concentrate. Bari executive ali mammaŋ de. Party ɲaatonkoolu ali wuli. Ali mammaŋ, you put things on the table. Kuwolu meŋ bi taa kaŋ, ali ye kuwolu kumfaa kabiriŋ saayiŋ before it is too late. Ali ŋa kuwolu kusonsoŋ, ŋa kuwolu tenteŋ. Meetingolu ye ke, diyaamoolu ye ke, problemolu ye solve, ɲiŋ distractionolu ŋa bo a kono. Nte ɲiŋ diyaamoo ko ŋa a fo ɲaameŋ spontaneous le, n faamata diyaamoo la le. Just doroŋ, Ousmane Sonko la kuwo n be miira kaŋ wo le la kabiriŋ kunuŋ, kabiriŋ kunuŋ suutoo ŋa a meŋ suutoo kara kiliŋo bee n tarata a jiibee kaŋ ne, ka ɲaa la fo bii soomandaa. Ŋa miira ɲiŋ fondinkewo bulata kuwo meŋ kono. Bari a believe ta process o la, hani ate fanaŋ ka wo le fo, a ko, nte maŋ important. It is not about me. It is about muŋ ne ye n kafundi. Aniŋ niŋ n believe ta muŋ ne ye n kafundi, moo wo moo bulata, niŋ meŋ bulata nte nooma as a person, i se disappoint noo le. Bari n ka process o meŋ ŋa a samba naŋ, n ka kumakaŋo meŋ fo, moo wo moo believe ta wo la, that remains. Wo le mu Senegal ye loo sila kendoo kaŋ. Nte fanaŋ believe ta ɲiŋ ne la. UDP is a process, wo le nte niŋ atolu bee kafundi ɲoo ma, nte be loyal la wo la. And all of you, I will trust you as a partner. Aniŋ n te i jiibee la as an individual. N te hadamadiŋo, n te i jiibee, because i moo bee mu hadamadiŋo le ti. M bee mu hadamadiŋo le ti, bee se mistake o soto noo le. Bari process o ɲiŋ, wo important baata le. Ali ŋa distractionolu bula, Ŋa n na party leadership follow. Bari party leadership fanaŋ si wuli, i si dookuwolu ke mennu ɲanta ke la. Mennu ɲanta ke la, i ye wo ke. Party la unity is very important. 2026 is a year miŋ ye a loŋ ko a ɲanta for Gambia, change should come to the country. Aniŋ n believe ko meŋ ko 2026 change be naa la in the country because Macky Sall is the biggest problem in West Africa. N na sub-region la, Macky Sall is the biggest problem. He's a very corrupt person with his stooges. He is going. And ŋa duwaa, with the help of Allah, a la stoogesolu kana win. Ŋa duwaa Pastef ye win. Pastef niŋ a winta, niŋ Pastef winta Senegal, it will bring a lot of changes in the sub-region. No doubt about that. Wo kuntaŋyaa politicianolu, kuntaŋyaa political nepotism, corruption and all those things. N jikita ko wolu bee be bo noo la, wolu bee be talaa noo la. So UDP, nte be meŋ fo la ali ye wo le mu, ali ŋa ɲoo muta ŋa unity preserve. Ali ŋa ɲoo muta ŋa unity preserve, ŋa n buloolu fayi banta, ŋa moolu kumandi naŋ. Ŋa moolu dundi naŋ patiyo kono. Ŋa moolu haaɲindi n na, n fanaŋ ŋa haaɲi moolu la. N kana sila niŋ moo ye discuss, n kana sila niŋ moo ye debate. Bari, ali ŋa n na processoo ɲiŋ, ali ŋa loyal wo ye baŋ. Ali ŋa loyal n na processoo ɲiŋ ye. Ali ŋa unite. I ka understand? Ali ŋa unite. Ali n kana soŋ ɲoo saboo ye naa at this moment. Ali n kana soŋ divisionoo ye naa at this moment. Ali ŋa ɲaato jiibee, ŋa 2026 jiibee. N na party leader ye a fo le ko ate maŋ a fo moo ye ate le be ke la leader ti, a maŋ a fo moo ye ate ke la leader ti. A ye wo fo daliiloo meŋ kamma, komi ŋa a fo ɲaameŋ, luwaa le be n na patiyo kono. Wo luwaa ɲiŋ duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko processoo le ka tara jee. Niŋ meŋ be ke la party leader ti, processoo le ka tara jee. Niŋ meŋ be ke la flag bearer ti, processoo le ka tara jee. Ɲiŋ mennu fanaŋ be, n ka feel ko meŋ ko i be i faŋ prepare kaŋ ne, oh, so, i la, my friend, it's not a problem. It's not a problem. Meŋ important doroŋ wo le mu i kana processoo ɲiŋ jamfa. Anduŋ n believe so none of them. Moo te i kono meŋ be Ousainou Darboe jamfa. Because n ko a te wata la. Niŋ i ye wo keebaa muta, i ye a muta komeŋ ko keebaa le mu, ntolu mu fondinkewolu le ti. We can run and race and leave him behind. Billahi wallahi, you are messing up with yourself. Wo ke party, ntolu la partiyo maŋ ke elite partiyo ti, UDP maŋ ke elite partiyo ti, ko ŋa a fo ɲaameŋ, UDP is a militant party, is a grassroots party. Pastef jiibee,